Kedam tang pai ni phain ko player ni Abarim WWE wrestler Bray Wyatt ning kiso mate heart attack akiso kacholong lokana jo America Tampa General Hospital long si kijut si achethe chibonglo Lason si Bray Wyatt laki WWE long kacheteng ke thek nai lapen kang tang nai abang phu lapen pirthe adang long ta nong nam kachetang klong abang phu lo kedam tang ningkan suri hini rakre pho aningkan pen WWE long bang pen ke cheng si kacheteng aphan the shield pu Roman Reigns atuma team pen Bray Wyatt family pa team pen cheteng lo Bray Wyatt family along ke Luke Harper Eric Rowan Bray Wyatt anhen lo lapan kedam tang ningkan suri hini rakre troxy aningkan WrestleMania along kacheteng lage Undertaker pen Bray Wyatt si kacheteng pon lo lapen WWE Championship ke long cheng along kacheteng pon lage AJ Styles pen si chi pho pon lo aphi Randy Orton pen Bray Wyatt family atum tag team championship long pon thulo lapen aphi si WWE Universal Championship along ke Braun Strowman pen si cheteng pon lo Kijut laki WWE along Bray Wyatt ki wang thu ke LA Knight lapen Undertaker an kacheteng padu ponlo la sophi ning ke soma de heart attack ke so kacholong lok pana jok America Tampa General Hospital along pensi arong chi voi juilo International Desk Report Caribbean Long Live